Ajagbe! Iwọlẹ! Iwọlẹ! You dey craze? Wetin I do you? Epa, na you say make person come wele me. You be one. Ya lẹ rhie. So Ere Peter keghi wa ta wẹ. Ni mu kpare. Ẹ wẹ rhie, rhie. Ni mu rẹ vbe. Sẹ, sẹ, sẹ. Ere Peter keghi kha wẹ, wa gele lẹ fua. Yo, emwa ta keghi wa te lẹ rhie. Ha? Ere wẹ ya, ayan yọ. Ọ wa tie wẹ. Ere wẹ ya. Igho mwẹ wẹ. Where's my money? So you want to run away? You wan run, you wan run, you wan run. Epa. Epa, ẹ ti a, wa si wa tore. Di gha gbe vbe obiba rhunmwuda ẹbọ rọ wẹ gho. Ẹbọ gbo ẹ ye craze. Lura ghe nọ, gu mẹ sọ kpa nẹ vbe. Ẹfẹ, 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 do me, how do I get my money? Look at my face. Look at my eyeball. How do I get my money? Igho mwẹ wo yi. Ni sọ kpa nẹ vbe. Force nu a. Wẹ. Obẹghe, vbene ọ gu ẹguẹ. Osagie, ọ ye wa wa gu ẹre. Mẹ mẹ nu wa di mẹ iba na, ẹ ti mẹ alẹ. Ẹ tu alẹ. Ẹ ti alẹ. Wa bọ kpori. Ọ ti ye mwẹ gbe ma ra. Okay. Vbe khian ya miẹn, vbe a dee. Ibi dọtọ, wọ gba ọghọ ti yu a. Wọ gba ọghọ ti yu a. Ọ bọ kinu gba ọghọ ti yu a. Wọ khian gba ọghọ ti yu a. A no, o egbe wa gbọ. Wa lẹ fua, wa mu wẹ lẹ. After I give you a lot of amount of money, wa mu wẹ lẹ fua. Igho mwẹ mẹ. Ẹ ya rhie nuẹn ne Osagie ma na tu erhan. Ya wo nọ fi ẹmwẹ o. Ya wo nọ gbuẹ. Epa ni wa tẹmwẹ tama wọn. Ẹgui. Igho ni, I khian miẹn rhie nuẹn. Uwẹ. Urhiẹrẹ egbe. I khian miẹn rhie nuẹn. De tu ẹn wẹ ghẹ bọrọ mwẹ igho ni. Ẹ i mu khin. Ne a ya biẹ mwẹ wa rhan vbe otọ, ya bọrọ mwẹ igho yi ya. Rhie wa ru mwẹ. Ọna wa, u ma ha na, ẹ i mu rhie, i du rhie. 6 feet wa wa na, u ma, wa ha na zẹ. Wa ka wẹ de yi, ọna mẹ ya kie ọkpọ re. Rhunmwuda khin, rhunmwuda khin kherhe, okay. Ugbe a la si wẹ khin, wa ye wẹ ba ẹre. Umu na lele, egbe vbe ọna mwẹ tin. Epa. A na ghe ghẹ nọ. Ọmwa mi igho rere. A wẹ yi ọkpa. Muẹre, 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 muẹre. Wẹ ne mi nọ mẹ, viẹ kua kua. Àwọn ọkọ mi ni ọkua. Àwọn ọkọ mi ni ọkua. Egugu, eyọ, kwale kwale, susu kwale kwale, kwale kwale, susu kwale kwale. Ka usa bulletin vbe miẹn egbe nẹ. Kwale kwale, susu kwale kwale, kwale kwale, susu kwale kwale. Kwale kwale, susu kwale kwale. Kwale kwale, susu kwale kwale. Wa lizẹ, u fian nẹ, Ayanyọ. Wa tẹn ba, u fian nẹ. Emwi kemwi ne u ya le vbe owa ma na fian nẹ, Ayanyọ, ẹ la wọ unu. A? Ẹ te la wọ unu. Ọ vbe sẹ ne iran na la wọ unu. Ayanyọ khian do rhan wọ unu wa. Ẹ o, emwi ne I ya kha wẹ, wẹ ma fian ni rẹn nẹ, wẹ rrie ọghuẹ. Ghẹ, ye Osague, I wa ru iyobọ ni na Ayanyọ. Rhunmwuda wẹ, wẹ bẹghe wẹ, okpia dede nẹ ẹmwẹ vbe owa, okhuo dede nẹ ẹmwẹ, kugba kẹghẹ ne I ya bẹghe vbe ọ yo tobọ ẹre ye erhẹn, ọ vivi eku, ebe okpia ẹre vivi eku ẹre ghi ke do a ye erhẹn a, do a lẹ yẹn. Ọ mwẹ vbene ọ ye na. Nene awa ne ọ mu khian, ẹko ma vuọn ne ọ mu irẹn rre, a ma biẹ, ka khian vuẹ awa ne ọ mu khian. Ọ zẹ kpa, ọnii wa zẹ baba, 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 ọ ye unu san mwẹ ivie eku ọghẹ ivie eke. Ẹko vuọn ni. Ọ yan mwẹ wẹ iyobọ ni nẹ de, vbe I kan mwẹ, ediọn mwa ni ma wẹ a gbado amwẹ ma ni ma gba ye. Wẹ miẹn eke ne uwẹ vbe ya la rre. Ẹ rriọ mẹ o, ẹ ghe. Han? Ọ ma, ẹ tu mwẹ, u na miẹn fian nẹ Ayanyọ. I ma wẹ ne u rhie emwi rhọkpa ne okpia ni. Sokpan ọmwa na rhie emwi na, ẹ i vbe ne Ayanyọ ye. A miẹn vbe gbe ya miẹn fian fua. Mama, givers never lack. Ee, vbe iye mwẹ. Egbe Ayanyọ. Dọmọ. Dọmọ, sir. My brother. Ọ vbe imẹ ya dee rọ. La, uwẹ winna, imẹ winna. Imẹ mu igho ne ọmwa mọmọ. Okay. Wa rhie igho mẹ mọmọ a? Ẹ o, ma ẹsẹ rẹ. Ọ rhie igho mẹ na? Ọ ni mẹ tu wẹ ba. Okay. La, emwa sọrọ mẹ rhie igho na mọmọ. I ma rhie igho ne iran rhie mẹ werriegbe. Izẹ sisi, mẹ zẹ yọ vẹ. Ah! So, ni mẹ tu wẹ ba, ne mẹ do wa tete gun ya si emwa ni igho ni. Wa sẹ rẹ, emwi kherhe, emwi kherhe rre ni. Ẹ o. Iran ni agbọn na ya ye a? Agbọn na ya ye. Agbọn na ya ye. Ọ wa na wẹ di mẹ a mẹ te ya si iran. A mẹ te o. Ọ i mẹ tu wẹ na yan. Ẹ wa. Ẹ gualọ emwi rhie mẹ, mẹ digba gbe na gualọ emwi rhie na. Ẹ ya rhie emwi, ẹ wa ta. Wa ghẹ khian ẹ. A gha wa wẹ gbọ ni, a gbe gha nọ 50-50. Ya, wẹ ka Olẹtin. Ẹ mu ya wo. Eda ye, me sẹ ma wẹ wa miẹn 50,000 naira rere. Wa rere, ma a gha 25, 25. Ẹ wa nọ. Ya, mọ ya wo. Vbọ ya si Osaria? Ẹ o. But uwẹ ya si ẹre na. Ẹ ma ye mẹ. Ẹhẹn. Ọ ya 50-50 vberriọ. Olẹtin. Mẹ a sẹ vbe arhunmwu arhunmwu mẹ, ọ ma gbe imọ mẹ gbe wa. Ẹ wa gbọ ma yọ mọ ru. Hàn? Ẹgbọn wa yọ mọ ru. A ma gha wa wẹ asa. Ẹ o. Ọmọ wa wu na. Ọ wa rhie igho nuẹn. Ẹ o. Hàn? Ọkpa wọ eva wọ yẹn wa yin, igho nọ khuẹ ya mẹ mẹ. Uwẹ fi uwẹ la wa rẹ. So, uwẹ fi uya, wa kian gun. Ẹ o. Wa ma mwẹ owa ẹnẹ. Ọ nọ ogiugbe vbe asọn, ogieva vbe asọn. Ẹhẹn. I trust you. Ẹ na rhie igho mẹ. I trust you. Trust you. Mẹ ma ta ni ukue ya. Ọma vbe ayo. 50-50. Ọma, ọma, ọma. Iran nọ mi kọ. Ukue ya. Ukue ya, ukue ya. Wa je uta nẹ, je ura jọ sọkpa ni uwẹ. Ya rre. Ọma. Ya rre. Igho ku. Bẹghe wẹ. Olẹtin. Ukpo wa gbe, ukpo wa gbe akokere yọ wẹ. Ọ do miẹn wẹ igho ẹyi ẹ. Ìyẹn wà títí. Osanobua nua. Ẹ o. Ne iran rhie igho wẹ. Susu guale guale. Ya rre, ya rre. Atẹ nẹ o. Atẹ nẹ, atẹ nẹ. Olẹtin. Susu guale guale. Ka Osanobua vbe miẹn egbe nẹ. Guale guale. Susu guale guale. Ọmọ yẹn sukunu mẹ ti si ẹwọ rẹ. Guale guale. Ọmọ yẹn rẹ. Susu guale guale. Ọmọ ta yi. Guale guale. Susu guale guale. Ghe ne ya guale. Uwu koni. U ma kpolo, u ma tie. E passage u ma kpolo. Sister, e pa ikpolo sẹ egbe o, ẹmẹ. Ya, ne ikpolo na sẹ epa egbe. Emwa ni ma khian ma sẹ vbe owẹ. Ne ọ do a rrie owẹ, ne ọ do a kpolo. Vbọ khin? A rrie owẹ ne u kpolo. Vbọ khin, vbọ khin? Ẹ sẹ yo Osague. Kọye. Amen. Vbọ khin? Ewẹ ne ọ rrie ogu ikpolo, I na wẹ owa ya wa gbe wẹn, iba ẹ gbe wẹn, e passage gbe wẹn, iyoko wa gbe wẹn, a ma kpolo rhọkpa, ọ na khama mwẹ wẹ, epa yan yọ kpolo. Vbọ wẹ? Wa kha? I wẹ wẹ ne ọ rrie ogu ikpolo. Irẹn kpolo sẹ egbe a? Ẹ o. Ẹ a yan yọ kpolo. Erriọ kha wa yan yọ kpolo. Ẹhẹn, wẹ na wẹ ne ovbi mẹ rrie ogu ikpolo ẹ. Ẹ vbene a yan yọ tenant vbe owa na, ẹ rhie ima vbe mwẹ tenant. Ẹ vbene a si igho owa, ẹ rhie ima vbe ọmọ a si igho owa. Wẹ na miẹn hẹ wẹ ọ ghi ma na ilughan. Osanobua wẹ sẹ wẹ ima le evba ni ladian, de te I le evba ni ladian wẹ ne ovbi mwẹ rrie owẹ a? Ẹ o, ẹ i ma kpolo, wẹ ne ọ kpolo do kpolo. Ah, just Osague. Wẹ so, wẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ epa yan yọ ghẹ okpia nọ. Ah, owa ni khuo ye, okpia ọba vbe tu unu, ọ do rrie owa ọ kpolo vbe kene ima ya. Ma i do viọ obọ kẹkun. Gọgọ. Ọmwa ne ọ do mu owa ma rẹn ghi iran rrie ikpolo, iran rrie owa ikpolo a? Ah, e tenant, ọmwa ne ọ ghi khuẹnniẹn e tenant nẹ, ọ rẹn wẹ te iran rrie owa ikpolo, vbe ikpolo a sẹ egbe. Ah? Ẹ o, ẹ vbe egbe igiẹ, egbe uhunmwu vberriọ, I ma like ẹre. Ẹ o, mudia nẹ ye oghọghọ. Oghọghọ ma na rre owa, mẹ sẹtin gu wẹ kpolo. My sister, wa te gu mwẹ kpolo. Ọ ghi ma re wẹ lughaẹn. Ọ wa lughaẹn. Ne imẹ wa ta na, ẹ gie ohu mwẹ muẹn. Ọ mwẹ vbe ẹghẹ ne ọ ya gu a yan yọ kpolo. De erriọ nọ, a wa re ne ọ rre ukoni ne ọ de ukoni, a ghi ra rẹn ne ọ guẹ kpolo. Wẹ vbe miẹn kene kita na kpolo. Mẹ a? Han? La wo wo. Ẹ kpolo. Sague kpolo ye. Mẹ te a ru wọ viẹ na. Ẹ kpolo. A wẹ ma vbe rhie owẹ gun mwẹ o. Sague ya rhie owẹ gun mwẹ. You no dey go anywhere. Epa, La rhie igho mẹ. Dọmọ sa. Wẹ wa, wẹ mẹ wẹ gu wa, wa ghe vbe odọ yi. Ọ ma, epa dọmọ sa, rhie igho mẹ. Igho na ma kpẹ sẹ a? Epa, igho na kpẹ gbe nẹ nia. You go give me, you go give me. When you just dey whine me, you no dey give me money. Wetin dey happen? Oghọghọ, de ne uwẹ chat igho na? Huh? De ne uwẹ rhie nene igho ne imẹ rhie, u ma shout. Ẹ o. Wa na do a go vbe ba ẹre. But wẹ ma ghi wẹ yọ wẹ emwi na ru vbe ẹkhokho, wẹ do aro ne na za gbado ahọn. Mẹ rhie igho ne uwẹ vbe ẹkhokho, mẹ rhie 3000 uwẹ. Okay, rhie mẹ, ne I ka vbe rhie nuẹn tẹlẹtẹlẹ a dee. Ọni wa, imẹ ghi ku ẹwẹ vbe egbe ọni, mẹ ma ghi si. Ọnọna, I khian ku nọ vbe egbe yọ sa. Anyway, vbene ọ rhirhi a ye, irẹn wẹ ẹghẹ ne a na rhie igho na mẹ, a ma talọ yọ. So, ẹdẹ nẹ na, ẹmwẹ khian vbe rhie nuẹn, ma ọ na vbe talọ yọ. U mwẹ yo ere nẹ. Ya ko vbene I rhie na rre, ya rhie igho wẹ nuẹn. Epa, epa, no whine me for this matter o. Epa, this one wey you wan whine me so, epa, la wo wo. Igho na wa rhie mẹ vbe na sa, because mẹ vbe need ẹre. 3000 nọ. Ẹ wa de u do rhie 1250 gu mwẹ, or u do rhie 1000 gu mwẹ. I rhie. A ma dẹ giaza rhie emwi aza giaza. Epa, as I take give you 3K, as you take collect, you go give me the 3K back. I go give you. I know say you go give me. Epa, who give person money? Ọ ghi ọmwa na. Ah, ẹ i ọmwa ẹre nọ. Ọ ye ọmwa ne ọ vbe rhie okhuo nọ ọmwa. Emwi dan mẹ ma ru ne imẹ na vbe rhie ne uwẹ. Wẹ ghẹ talọ. Ma wẹ, a to te do rhie mẹ. Eva ma, ọ ma vbe khẹke, I te vbe do rhie nuẹn, ẹ na khian rhie nuẹn. Eva vbe họn, wẹ la wa. Adekọn, wẹ gege mẹ wa ya rhie nuẹn vbe a rre na. Epa, I go take you by your word. You say you dey come. Ah, yeah. Wa rhie mẹ, wa rre. Because u ma na rhie mẹ pa, oghọghọ no be oghọghọ again o. That time oghọghọ come be oria. Abeg o, epa, la wo wo, ma vbe na gu nọ wan guan, na na kha wọ rovbiọ ma. Lahọ baba, I ma ọnọ do sẹ egbe vba lahọ. 3000 na, ẹ i rhie nuẹn, ẹ nu vbe a do rhie one five rre, or u rhie 1250 rre, I rhie. Na you no know, you be my G o. Epa, we be GG. OG. OG. It's alright. Wo, wo, na, na. No worry, I'll give you, eh? Do, I dey come. Gwale, gwale, susu gwale, gwale. Ẹ worry gha jẹlẹ, iran kha wẹ miẹn vbe rhie rre. Ọnọna wa wa miẹn vbe rhie gu mwẹ. U ma na dẹ miẹn vbe rhie rre, ẹ dẹ rre. Epa, no tell me say as you dey come, you no bring my money o. U ma na dede rhie igho mwẹ gu mwẹ. Epa, I wa fi ẹwe rhie nuẹn. Ẹ, wa vbe na, u ka vbe, wẹ vbe story mẹ. Hey, come, make you no bring my money come. Yo, hey. Sister nurse. I hear you. How far? I see our body. We can't be here. Ẹ o, ẹ te a dee mi, I wa rhulẹ a dee. Na wo wo gualọ 3000 rhie mẹ, lahọ. Baba, imẹ. Lahọ, nurse. Yeah, na wo wo. Imẹ. Lahọ, emwi ne I khian yọ na o very important. Ọ important mẹ, la wo wo, lahọ. Gualọ mẹ. Baba, emwi ne u ru na, ẹ ma nian. Ah, u ka rre vbe na, last week, I rhie nọ, u ma rhie mẹ. Ah, wa dẹ egbe do borrow ba ẹre. Nurse, ẹ vbe mẹ. Ya te rhie nẹ. Ovbi mẹ ọkpa ne ọ gu iye ne ovbi obo biẹ mẹ, a i wa muẹn. A na wa tie mẹ na wẹ ne I la rre o, wẹ ọmwa ne ọ rhie ukhunmwu nẹ ọ rre evba ni, ne I gualọ igho rhie la wo wo. La ọni ka solve ọghe ọmọ na nẹ, ẹmwẹ ọmọ na khin. Ma nurse lahọ, vbe ọkpa ẹre te help mwẹ out, la wo wo. Wẹ mẹ, akhuẹ mẹ ya rhie igho na guẹ. Baba, wa khuẹ. Akhuẹ a rhie guẹ. Wa rhie nene igho gu mwẹ, wa khuẹ. Ya rhie guẹ. Ọ ma ẹdẹ. Lahọ, ke ya solve ọghe ọmọ na nẹ. Emwi ne okpia mẹ na, ya wu ma egbe wu do vbe dẹ. Baba, ghẹ 3000. Baba, akhuẹ, akhuẹ. Ya rhie guẹ. Hẹ. Wẹ sẹ. Unu ya rhie mẹ, ya rhie guẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ ọgbẹ. Wẹ sẹ. Nurse, nurse. Ọ ma. Wẹ ma jẹ, wẹ sẹ. Akhuẹ ya expect nene igho. Ẹ, vbe ni khian ya guẹ. Ọ ma. Dẹdẹ gbe. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Ọ wu mu wa gbe. Ba mi igho kere. Adegbe. Miẹn. Ọre nuẹn. Ọmọ wẹ wegbe. Ọgbẹ ọ. Ina wẹ. Ogun ọba gba kokere wẹ. Vbene ya khama wẹ. Igho. Ma kere ọ kere ẹre. Ẹ vẹ uri wa nọ. Lẹti okpia. Ama, a wẹ nẹ, adegbe degbe a de nia. Ah! Emwa tie o, I na rhe guẹ nua. U ma vbe ne ima tae. Ẹ ne ma kere igho gun mwẹ. Afian ye eva nọ. Yọ mwẹ mẹ ne u gu mwẹ miẹn wẹ hia. Ẹ de gbe yan nian. U lẹtin, u laki vbe ogbe. Kai, kai, kai. Gie gba o. Ọ gba. Ọ gba ghẹ iran ni ọ miẹn owọn. De te iran sa mẹ, ya mẹ, ya fi igho mwẹ ye eva, ye obọ ọkpa nuẹn. Wẹ vbe ya sẹ mwẹ na mẹ wẹ igho na, wẹ ti si iran rre ni. Mẹ gha nẹ wẹ ọ ba gbe i mu ẹn gi iran. Wẹ esu wẹ khin, iran ebe awẹ ne ọmọ nọ asa giẹgiẹ. Ololẹ. Esu wẹ khin nian, u lẹ. Wa na ma. Ni sẹ wa na wẹ igho rọ, ọ khian vbe te cemetery. Giẹgiẹ. But ẹ fi iran mi o, ẹ fi wa yan mu iran ma. O, ọ na khọ ya ni wo. Ọgba, ọgba, ọgba. Ọgba. Ọma, nice business with you. Wẹ se. Wa. Wẹ se, u lẹtin. Ẹ sobọ kọ o, ọ vbe aro giẹgiẹ. Ya gu wẹ, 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 ti wẹ. Afian rre. Wẹ se o. U lẹtin. Ọma. Iran ni baba ọghe la egbe, ọmọ imẹ rhie igho na nẹ, ọmọ ni rhie igho mẹ wẹ egbe, ne mẹ wẹ asikọtọ, ọ khian su asikọtọ. Ne mẹ igho ni a rre nẹ, do afian ye eva. Ẹ vbe uwa. Ama, ama, ọ vbe gba kherhe vbọ. Iran ghi miẹn wẹ vbe ẹdẹ Monday. Ẹmwẹ a miẹn ọ te sẹ ẹdẹ Thursday. A miẹn ọ te sẹ ẹdẹ Thursday, iran lele wẹ a khian. De nene ẹdẹ Monday nene igho vbe ya rre, ya sẹ evba, iran miẹn. Esague kọ. Esague afa. Sikọdọ. Eye. Come, madam. Iran wẹ landlord sẹ emwa na nọ dẹ? Eh, ọre. What do? Iya wẹ ne gbọta ni, ẹ yan yan wa e. Igho wa do si nian. Igho wa do si, wẹ mobọ idio wa ya, wẹ te ladian ba nẹ wẹ gualọ igho rhie otọ. Wẹ landlord ni emwi kherhe wa ni. Ye Osague la, I te gualọ igho kherhe, like 4,000. Ne uwa rhie mẹ nẹ, a khuẹ, ẹ i khian wa vbe rhie ẹre nuẹn werriegbe. Uwẹ ku owa ladian deba, wẹ ma họn mẹ gu imẹ guan wẹ ne ọ lahọ ne ọ ziengbe. Ghẹ de Thursday ya gualọ igho ẹre mẹ te rhie nẹ. Ah, mẹ gualọ igho ẹre mẹ te, I gualọ igho owa vbe obọ ọkpa, wẹ wẹ ne imẹ a rhie igho ne uwẹ ne uwẹ mọmọ, vbe na miẹn? Osague gha rhie nuẹn 4,000, i business ẹ ya o. Once iran wa vbe pay mwẹ, ya so wa vbe rhie, ya kue vbe double ẹre nuẹn sef. E 4,000 ne na la hin igho ẹre mẹ te rre, e principal vbe bẹ ya. E 4,000 a la igho ẹre mẹ te rre, ọ ma mwẹ nọ ni. Ẹ o, imẹ nọ, di e principal miẹn mẹ igho. E 1 naira na la hin, iran miẹn mẹ igho, a ma wẹ 4,000. E co-tenant ma wa khian na ye Osague. Ah, no. I gha e co-tenant ni ma mwẹ mwẹ. Ma wẹ ne u gha mwẹ mwẹ. Ẹ, I wi mwẹ. Wẹ ne I khama ruẹn wẹ, u gha rhie mẹ, ya vbiẹ, owa na vbe do a vbiẹ ilẹ. Ẹ wẹ ne I ya tama ruẹn. Ẹrọ. Madam la. De te ọ gue mwẹ, I gha rhie nuẹn. Ẹ gue mwẹ. So, miẹn rhie mẹ nian. Oko. Ne oghọghọ rhie ne uwẹ, wẹ miẹn asa, wẹ miẹn a rẹn nẹ. A ma wẹ ọ ghi mẹ wẹ khian do miẹn rhie ne imẹ. Sẹ ọghe oghọghọ ne ọ rrọọ ra? Ẹdẹ ne oghọghọ rhie igho ne imẹ, uwa ya rọnmwẹ owa na. Mẹ vbe rhie igho ne oghọghọ, mẹ i talọ ladian, because okpia mẹ khin, oghọghọ, okhuo ẹre nọ. Iyare, iyare. Madam, do a gualọ rhie mẹ, ya vbe rhie nuẹn werriegbe. Imẹ, imẹ, mẹ gualọ emwi mẹ ya si igho owa ẹre, ighẹ enrollment, ẹ i mẹ gualọ na, ẹ ne imẹ a rhie ne ọmwa mọmọ. So, u miẹn rhie miẹn nian? Okuo mẹ, wẹ gu la mwẹ ukpẹ ye ọta na. Nisẹ, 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 I talọ. Ah ah, wẹ gu, I ma miẹn rhie nuẹn, u mẹ suẹn. De te I miẹn rhie nuẹn ba na, u gha giẹ. Yọ nisẹ. Jọmwada. Yọ nisẹ ye. Imẹ o. I gha mu epa yan yọ rhovbiẹ, wa khama mwẹ wẹ oghọghọ vbe suẹn nẹ. Wa khama mwẹ wẹ oghọghọ enọwanrẹn wẹ wa mu rhovbiẹ na, rhunmwuda enọwanrẹn ne ọ ru emwi ọmọmọ, enọwanrẹn ne ọ ma rẹn ne ọvbokhan rhovbiẹ irẹn, ọ ru emwi na khian ya rhovbiẹ. Epa yan yọ, ọ gha wa sẹ ghi kpolo. Ẹkpolo. Ẹkpolo. Ọ gha sẹ ghi iwinna gbẹn, ẹgbẹn. Ọ gha sẹ ghe environmental na, wo ke wa gia vbe ladian na wa environmental. Ẹ ladian. E landlord gha wa ladian, e landlord gha rre, ọ lẹ ẹre. Vbene ọ ya rẹn, vbene ọ ya rẹn ghe landlord dee, ọnii ọkpa ma gi mẹ rẹn. Ọ fi emwi ye owẹ. Ẹ o mudia ne uwẹ na ghi talọ ma mẹ na. Ẹ ọse wẹ nọ. Vbe ọ ya sẹ mwẹ? Ẹ ọse mwẹ o. Ẹ tian ọse mwẹ. Ọkpa ne uwa khin ne imẹ ya kha, ọse wẹ nọ. Wa vbe ọ gba mu yọ mu hin. Deghẹ uwẹ ghi talọ ma mẹ ba na. Mẹ vbe ma gba mu yọ. I ghi gho rinmwian mwẹ re, mẹ vbe miẹn vbene ima gba. Ọse wẹ nọ, mẹ ma to ghe, ọse wẹ nọ. Ọse wẹ nọ nian. Talẹ mwẹ rọ. Ah ah. Sokpan, uki na na ye na. Ya ya miẹn evbibiẹ mwẹ. Ne uwa la wowo ghẹ, Sague. Ma. Lahọ, Ayanyọ, wẹ wẹ obọ evibi nọ. Vbene a ya bọrọ igho rẹn. Ikpolo gha sẹ egbe ẹdẹ ne ọ ma sẹtin kpolo. Lahọ, u guẹ kpolo. Rhunmwuda e landlord gha rre evba khuẹ, ọ gha do bẹghe wẹ, e ya ye gbiwẹn gbiwẹn, e ya mose, ọ talọ. Ọva nọ vbe kita. Ọ talọ. Vbe kita Ayanyọ. Ẹ o mudia ọta ne imẹ ho ne imẹ nọ. Nene Ayanyọ na wa wa tie. Irẹn rhie okhuo. Wẹ vbe te ne imẹ ta. Ẹ mwẹ ọmọ. Ha? Ọ wa khian okhian ọkpa. Wẹ vbe te ne imẹ ta. I ma he miẹn okpia na miẹn okhuo dẹ. Ẹmwẹ ne u yẹn. Ẹ o, ọmọ rhọkpa rre dodo tuẹ. Ẹ o. Emwi ọkpa kan ne ọ wa rẹn na wa ru wẹ, rhie igho mẹ, rhie igho mẹ, u gha rhie igho ne u gha si ọe, u ma rhie ne u gha khian ghẹ. Ọ khia ẹre a. Ima je mwẹ, ima ẹ gu mwẹ ta. Ẹ gu mwẹ ta. Dẹ emwi ne ọ ma gi ima rẹn. Ẹdẹgbe. Ẹdẹgbe. Oya ye ra. Rere. Owẹ inu kekeke ma vbe dẹrọ. Ẹhẹn. Rhunmwuda nọ vbe egbe ẹre na ta tobọ. Ma rhunmwuda nọ, ọmọ wẹ ọmọ nọ asa. Ọmwa ne ọ yin ra nọ. Ọ yin ọ. Ọmwa ne ọ wa yin ra nọ. Ọ yin ọ gbe, e a sẹ igho ẹmwẹ wẹ ghẹ, ọmọ nọ asa mẹ ye. Ọ ta tobọ. Kakabọ. Ọ ta tobọ. Kakabọ. Izẹ nọ igho, nọ igho, nọ igho, nọ igho, ọmọ nọ rhie mẹ. Ẹ na sẹ ọkpa ẹre nẹ. Fi ẹre. Ọ sẹ ọkpa ẹre yọ, ẹ. Sagiẹn gbe kua. Ọ na yin igho mẹ. Wẹ ne ya fi emwi ẹre na. Wa rhie mwẹ ye owa vbe a. Uwẹ rhie mẹ ye owa vbe a. Ẹ o. I rhie evbare. Wa rhie evbare. Ọ, wẹ ya fi emwi. Wẹ fi emwi. Biẹ. Isọkpa nẹ nẹ, ke ne ọ rhie igho mẹ. Ẹ. Ena wa rhie ọvbehe vbọ. Ọ na kere, ọ na. I rhie ọvbehe nẹ vbọ. Ẹ. Awuwẹ ni. U gha fi emwi nia. Ah. Ọ gha zẹ o. Erriọ ye. Wa ta tobọ. Erriọ ye. Mẹ i rhie ọkpa nọ nọ, ke ne ọ wu igho rrọọ. Bẹghe. Ẹ. Erriọ ne ọ gha miẹn. Esagiẹn kpele ra o. Wa ye buluku ọre. Ah. Buluku. Wa vbe tọ rrie station. Station ne vberriọ. Ọ rhulẹ khian ba, mẹ ke nọ rrie, wẹ gha wẹ station nọ. Wa i wọ na ye ye. Ah? Ikpọ na ya vbe egbe fo na, ẹtin ma. Wọn ti ma dẹ, gbọmọ ni wọn. Ayi, yọ ya wuye gha. Susu guale guale. Mo gualọ, mo gualọ, Osusa. Susu guale guale. Ya, egbe, ya, Ka usabo lẹtin vbe miẹn egbe nẹ. Guale guale. Susu guale guale. Guale guale. Ayi, no, ya. Ere ni o wa miẹn sẹ. Ni o wa miẹn. Susu guale guale. Guale guale. Susu guale guale. Come on now, wẹ sẹ. Uka. Wo ri ya ka, wẹ sẹ. Ẹ la wo, dede ne uwa rhie igho na mẹ. Ẹ vbe gberra ya khuẹ. Ya khuẹ. Ya khuẹ ne khian rhie. Wẹ mẹ a yi igho na o. I a rhie ba ẹghẹ ẹro mẹ te ọghe ovbi mwẹ. You understand? You understand, madam? Ẹ dẹ worry. Ne vbe do si ẹzọ. I va vbe họn, I va vbe họn, vbene u vbe ya rhie mẹ, ya vbe rhie nuẹn. Ọ ma vbe. Ọmọ Osanobua deba wẹ, madam. Isẹ ke wa wẹ. Make una help me now, wẹ tiẹn. Osanobua deba wẹ. Ma, I dee, madam, dee. Ẹ worry, ma. Ọ ma. Ẹ gẹfẹ ma fian. Rere. Wẹ sẹ. God bless you. Lahọ o. Ẹ ghọghọ kua igho na mẹ. I ya khuẹ, I khian wa vbe ke igho na, wa vbe rhie nuẹn werriegbe. Epa, bẹghe 5000 na, la wo wo vbene u ta, u vbe rhie rhie mẹ. Wẹ uwu ighẹ ki na rhie. Dẹ fianfian ma yọ na. Wẹ uwu ighẹ ki na rhie igho na ladian. Wẹ fianfian ma ya rhie nuẹn. Ọna ma uwẹ ya loghan owa na, iran ghi ma vbe owa na, uwẹ wa vbe ọmọ emwi, ọ vbe ne ima ẹvbo gba ye, uma ne ima gba ye. Ẹrọ, Wẹ understand mẹ, mẹ understand wẹ. So, gi iran ru emwi nẹ, ne ọ ghọ ne ọ mu aro unu sian bẹ, ne ọ ya mu aro sian bẹ, ọni ma kan mọ, wẹ sẹ, ya khuẹ wa rrie guẹ. Ba gie gberra ọla. Epa, igho mwẹ, igho ne ẹdẹrriọ ne I rhie nuẹn mọmọ. Igho? Ya lo. Ne u di igho ne uwẹ bẹghe obọ imẹ na. Wẹ mwẹ mọ sa, mwẹ mọ sa. Ma ka wẹ mẹ mọ sa. Ẹhẹn, wẹ na ne wẹ ọ na ẹ. Ẹ igho, igho. Ne u rhie mẹ, igho mwẹ nọ, igho mwẹ mẹ. Madam, na, ne ọ gu imẹ obọ na dede ọghe imẹ. Epa, igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ. Wa nọ mwa igho, wa gie munẹ, munẹ, munẹ. Vbene ọ bẹghe na ne ọ rhuan, la wo igho mwẹ mẹ. Do wa ẹ ma wẹ oghọghọ tẹ mẹ, igho vbe ba, ọ yi wẹ ladian vbe owa. La wo igho mwẹ mẹ. Madam, igho gu mwẹ, ma kha mwẹ wẹ vbo. Ne ọ gu imẹ na, ẹ ọ gho mwẹ. Ọ gho igho mwẹ mẹ sa. Madam, ma kha, mẹ wi igho gu mwẹ. Ah, wa wẹ ne I ya tama wẹ yi. Imẹ a lu, ẹ wẹ ghi fọkan mẹ na nẹ ha. I ma fọkan muẹn. Imẹ a lu ẹre, I khama wẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ I ghẹ roommate, ẹ i khian ya ha. Ẹghẹ sẹ nẹ nian, rhie igho mẹ. Madam, madam, mẹ ma kha wo wo ta, imẹ wẹ igho, imẹ wẹ 5000. Sokpan ọnọna na, ọghọghọ na, ọghọghọ, ẹ na khin, ẹ gi mẹ rhie ne uwẹ. Ah, do wẹ mẹ do wọn ya gie mwẹ nọ, ya ru wẹ ma rẹn. Mẹ ma nọ vbọ ni, I ghi mẹ mẹ wẹ ne uwẹ rhie ne imẹ. Rhie igho mwẹ mẹ. Madam, wẹ gu mwẹ, wa wẹ ne I ya tama wẹ na, mẹ ma understand. Te mẹ a lu ẹ, mẹ na wẹ ne u rhie igho mwẹ mẹ. But I ya lu ẹ, mẹ ma wẹ ne u la unu mọmọ mwẹ, I wẹ ne u rhie igho nu mwẹ mẹ, I wẹ ne u rhie mẹ. La wo wẹ miẹn, miẹn, miẹn. Ẹ, pa vbe ya wo, ọ wẹ wẹ ne mọmọ wẹ. Oko, mẹ khian vbe mẹ. Wẹ wa rhie ẹmwẹ mẹ a je te ya o. Since mẹ a ya mẹ. Epa, rhie igho na mẹ. Wẹ wa mi igho wẹ werriegbe. Epa, rhie igho mwẹ mẹ. A ni mẹ do awọ na, wẹ do awọ. Ẹ o, wẹ rhie mẹ ni mẹ a. Ma kha wẹ rhie igho wẹ nuẹn. Oko. Wẹ gi mẹ ya miẹn I gha rhie nuẹn. Wa miẹn. I ya miẹn ya na rhie nuẹn. Ẹ, wẹ tell me better, you are. Ẹdẹ ne imẹ rhie nene igho ne uwẹ rhie, wẹ tama wẹ wa miẹn. Madam, wo yi, wo ya khian ọghe Jona, mẹ gua gbe ne ọ yẹn vbe bẹ. Ẹ o, mẹ wẹ gui. Ẹ? Mẹ wẹ gui rhie igho. U yẹrẹ mẹ ya gualọ nian. Ẹ, mẹ ni, imẹ a lu ẹ na. I ya lu ẹ. Ighẹ roommate ọghe mwẹ, I ya rhie ẹbẹ. I tama wẹ vbe dẹrẹ. Miẹn, miẹn, miẹn. Epa wẹ miẹn. Igho na nu dẹ yi. Epa wẹ miẹn. Wẹ wẹ nọ mi mẹ ya. Ẹ o, a kue wẹ a rhie ne imẹ a. Ẹ ti mẹ rhie ne uwẹ, wẹ a lu ẹ. Wa wa sa wẹ si mọsala, wo wo bi igho. Epa wẹ miẹn. Ọ tọ wa khian mi mẹ na, ọ gha mi mẹ, bọ na vbe do khian vbe yo. Epa vbe rhie igho na ladian ne vbe uwẹ ighẹ ki. I ya miẹn wẹ epa, I ghi rhie nuẹn vbe ẹdẹ ọvbehe o. Ẹ o, bu họn na i mu wẹ hẹ na. Wẹ sẹ ne uwa na mu mwẹ, emwi ne I khian ya o, ma miẹn ya o, mọmọ na igho, emwi ne I ka mwẹ wẹ ma. Wẹ sẹ ne uwa na mu, ọ wẹ mu ọmwa ne ọ bẹghe awẹ wu. O, ẹ mu ọmwa. Wẹ a mu ye ke da mẹ. Wẹ sẹ na u miẹn vbe ẹdẹ ne u gha miẹn mwẹ ni rhie igho nuẹn. Rhie igho mwẹ mẹ. La, madam, no, good man, la, la, la. Epa la daji, mẹ rhie ne uwẹ ne a kue wẹ a rhie ne imẹ. Ah. La, la, la. Ẹ kue wẹ si. Ye, diko na yi. Isha. Diko na yi. Ẹ kue rhie ne imẹ, ẹ wi rhie, wẹ rhie ne imẹ. Ọgọ mẹ nọ, a yọ rhie mẹ baba na, wẹ isa wẹ na te na ta na. Ah, ọ ma sẹ na nọ vbe si ẹzọ, mẹ rhie ne uwẹ ne a kue wẹ a rhie ne imẹ. Ogogo la mi mẹ. Epa mẹ la ke ne uwẹ u na tẹ mwẹ. A kue. La mi te mẹ. Rhie mẹ te a lu ẹ, igho mwẹ nọ. La o. Wẹ ni rhie nuẹn. Wo rhie igho mwẹ. Ọ mwẹ tu wẹ. Wa tu mwẹ ba. Wo, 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 wo. Ẹ ghi viẹ, eve na ọ mu mọ. Eke ne ọ rhirhi a rrie, a i mu ma vbe owa. Ẹ na miẹn a miẹn nene igho. Akhuẹ, wa ye school ne u ya rẹn ro. Officer ni rre, ọ khian mẹ ma ẹghọ gha viẹ. Mama, bo wa. Ọ, bo. Iye bo ighe, epa yan yọ. Ẹ, ẹ ma sa. Ma ghe ni mẹ. Okay, efe na nu gbe ghi viẹ na, ọ khian rre nene igho nu wẹ. Ha? Nene efe na ọ khian rre igho, ọ khian rre nene igho nu wẹ. Inu ọgọ ne rhirhi khọn, wẹ ne ọ ya la, wẹ ne ọ ya la. Epa yan yọ. Iran mẹ khẹ na, igho ne ọ mwẹ mwẹ ne ọ do rhie mẹ. Ẹre wa gbe isan ye ẹkhuọghẹ. Ẹ, ọ si ẹwẹ na do wẹ mẹ vbe iba ẹre. Mẹ khẹ yẹn vbe iba ẹre mwa. Ọ gbe mẹ vbe na. Ma na, ọ wa miẹn mwẹ egbe vbe ẹdẹ nẹ na. Irẹn ma na gbe mẹ ne irẹn la owa na. Igho rre ne ọ wa mwẹ mwẹ ẹre. Eni mwẹ mwẹ wẹ? 35,000. Iye. 35,000 ọ wa mwẹ obọ mwẹ wẹ, 35,000 ọkpa kẹ rhie nẹ. Igho ne ọ wa mwẹ mwẹ ẹre, eya na wa gha 78. Ọ gha miẹn mwẹ 10 vbe na, ọ rhie 4 mẹ. Ọ gha miẹn mwẹ 6, ọ rhie 3 mẹ. Ọ gha miẹn mwẹ 4, ọ rhie 2 mẹ. Ọ gha miẹn mwẹ 3, ọ rhie 1000 mẹ. Obọ ma na mẹ na wẹ, a rhie 1150 ne ọmwa. A gha yi eva. Ọ ma yọn iwinna ne ọ muẹn. Igho ne imẹ ya rẹn ro ne ọmọ, ẹ i mẹ wa mu nẹ. Irẹn mẹ khẹ vbe iba ẹre. Irẹn vbe mwẹ owẹ igho. Isa, vbe mẹ khọ ẹre ba na. Ọ ma mwẹ ne ima vbe gba ye. A ma wẹ a ta iba ẹre, abi iba khọ ẹre. Igho ne iran wa, uwẹ a ghi viẹ ba na na, wẹ ghi viẹ vbe yu ẹgbe na. Ha? Ẹdẹ Thursday, a khuẹ Thursday. Mẹ a lele wẹ a rrie school, ne I ya ha sa. Ma, ya mẹ ne, ọ ma na rhie igho ne imẹ, ọ kpa gbe, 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 eva. Ọ rhie igho ne imẹ na. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ọ kha wa miẹn wẹ igho. Ọ wa wa ọkhọ. Vbene brown beans ne ọ fi gbọn mu. Ọ wa wa ọkhọ. Ọ wa ya rẹrẹ miẹn wẹ nene igho nẹ. Wẹ gha si, ọ bala ọ avbe. Igbinna ire. A rẹrẹ, ẹdẹ ne iran khama wẹ wẹ ne u rhie igho ni, u rhie igho ni nẹ. U wa rhie igho ni yọ obọ, a rẹrẹ wẹ. Wẹ ba si ẹre ne ọ rhie igho wẹ nuẹn, ẹmwẹ ghi rre. Ọ emwi irẹn lo ni mẹ vbe na, ẹ na, emwi ni gban nọ nẹ vbe aro mẹ. Ẹ na, emwa na ma na rhie igho mwẹ mẹ. Ẹ ghi viẹ, ọni sẹ. Irẹn la owa na rẹ. Vbene ọ wa ya de rhie a dobọ ye ukpọn. Mẹ kue ne irẹn la owa na, ọ ma na rhie igho mwẹ mẹ nẹ. He, ọ tọ khian miẹn uwẹ nọ nẹ vbe na. Ọma. Ne wẹ ya ta vbe, ọ wa, ọ gha miẹn wẹ igho, ọ gha wẹ rẹrẹ, rẹrẹ, rẹrẹ. Wẹ wẹ ne ọ rhie igho wẹ nuẹn, ọ wẹ iran gbe. Iran miẹn mẹ gbe vbe na. My brother, come. Hey, I beg you. Come, my brother. Emwi ya ye. Come. Ẹ gui o, ẹ ti ka ẹvbo dẹ. But ekhọe mwẹ, ọ wẹ ne I wa gu wẹ guan. I khian rinmwian wẹ emwi sa. Tabe ẹmwẹ. Ẹ o, ẹmwẹ. Emwi ne ọ khian wẹ, I te gualọ eke na stay yi. Eke na stay yi. Eke na stay yi. E hia bun na stay yi nia, wẹ u rent owa ne u stay yi. Ẹ o, ẹ ọghe vberriọ. Osanobua mwẹ wẹ ne I wa gu wẹ guan, ọ wa sẹtin wẹ iyobọ na mẹ. Ọ wẹ ne I nọ wẹ, vbe eke na stay yi, wa rhie mẹ la ọ. Wa ghe mwẹ gha okhuo avbe 419 na. I wa ghe miẹn wẹ odẹ rhie wẹ a rhie owa ne u ya stay yi owa nia. Ẹ o, iye 419. Wẹ 419. At all, iye 419. Wẹ rẹn di mẹ mwẹ owa, ne uwẹ na tama mẹ ne imẹ rhie wẹ a rrie owa. Vbe rhirhi a ye eke ne ọ vbe gie wẹ stay yi, ọ gie mẹ stay yi. Ọ gu mwẹ stay yi lahọ, wẹ mẹ. Osanobua mwẹ wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ wa miẹn mẹ vbe odẹ, u mu mwẹ mudia. Uwẹ u rhie ẹkpo Elizabeth. Do uhunmwu ọmwa, uhunmwu ọmọmọ wẹ mu ye uwẹ vbe iran na mẹ. Ao, ukpọn mwẹ ọre uwẹ, ẹwọn do a ghẹ nọ ghẹ. Uwẹ rhọkpa ẹrọ. Ukpọn mwẹ nọ. Ẹwọn ọmọ. Ukpọn mwẹ ọre uwẹ. Ne I rhie wẹ a rrie owa ne u ya stay ke mwẹ vbe owa. I te vbe gualọ owa, ya vbe stay kevba vbe kevba vbe arrange. Gualọ igho kherhe ya mu owa vbe obọ mwẹ. Lahọ wẹ mẹ. Ha! Na wa o. Wẹ mẹ, my brother, lahọ. Ma. Lahọ. Lahọ. Ọ ma de gualọ eke ne uwa, ọ kẹkẹ ne u ya hẹ wẹ nẹ. Ọna rẹn na wa ta vbe mudia. U ya hẹ wẹ nẹ, wa hẹ wẹ nẹ a do tọ ni. Kie, I wa rhie wẹ a rrie owa vberriọ. Ọ ma, vbene u rhirhi tae, a wẹ ọnii ọkpa vbe sẹtin ru mwẹ wẹ ẹse. Na vbe na wẹ, rhunmwuda mẹ khian sẹtin wa miẹn wẹ vbe de wa rhie wẹ la wa gbe ka do la o. Ọ ma, ne u rhirhi ta, I kue yọ, ọ ma, wẹ ẹse. A i gha khian. Wẹ ẹse. Kpa ẹdẹgbe. E Peter. Dọmọ o. Ẹ, takpia. Wa sọ kpẹ sa. Aruegbe. Ẹ, dọmọ. A lẹ mi wẹ ye. Ma i mi mẹ, ma i wẹ mẹ business ya. Yeah. Mẹ ma borrow igho. What a nigga. Ẹ borrow igho. But what will you borrow? Ẹ ja, abi ame tenant mẹ ya fi igho mẹ. What a nigga. Ya borrow igho ẹ. Peter, Peter. Kpa ẹdẹgbe. Peter kua. Eh. Te kpẹ kere o. Ẹ do. Uyo. Irọ. Ọse mwẹ na khian. Ọse mwẹ nọ. Okay, ko te mwẹ. Erha ima wa na khin vberriọ na. Money lender nọ khua. Ẹ wa nọ. Ẹ takpia. Irọ. Uye su khian. Irọ yọ. Akpakpa. E tenant nọ wẹ ni ya, I go just comot. Ojo wa do. I comot. Ojo nọ. Peter. Dọmọ. Ẹ ya gbe kuo imi. Ihọn ẹ. Ọma o. Dọmọ sa. Ugia mẹ gbe omi ne mata. Ọtẹn mwẹ ko yọ o. Dọmọ. Dọmọ sa. Wa ko. Kpa ẹdẹgbe. Gakpa. Ima na. Ọ na gele wa borrow mwẹ igho. Hisa, kpa ẹdẹgbe. Ne ọ ma rẹn emwi kinkin na ẹrọ. Kigho kigho ne u rhirhi a gualọ wa sobọ a miẹn. But ọ te khẹke ne iran yin imoto nian. Iya ọna. Iwẹ ne ọ ma rẹn emwi kinkin na ẹrọ. Uhiẹn ya sẹ governor a do a borrow igho vbe obọ. Na wa o. Ọna. Easy khẹ. Ne ọ miẹn ọwọ gbogbo na. Mama, ọkpa na ma la owa, ọ ma rrie owa. I ma miẹn, ọ ma rre ne u dia dee. I, ọnii rhie ma wẹ, irẹn ma vbiẹ owa na nian. I ma miẹn ne u dia dee. I ma miẹn. Igho na, ọ hẹn wẹ te I khian lu ẹre o, ọ hẹn ghe te I khian lu ẹre. Ọ ma na ghi vbiẹ owa. Wẹ a tọ vbe uwẹ. Ẹ na e Thursday. I na wẹ igho na, I ya ya ẹre ro mwẹ vbe ẹre na vbe de Thursday. I wa vbe tama ẹn wẹ ne I la ọ, iran rhie mẹ vbe iyakhuẹ. Iyakhuẹ wa, ẹ na wa khọe na. Iyakhuẹ ma sẹ ẹvbo nọ ye. Erha vbe miẹn ra? Ide ne I ya hu gha ghẹ. Ah, ah. Vbene a gu emwi na re? Okpia, ẹ okhuo. Te okhuo vbe nọ ni, a vbe gbe ọ vbe to oghe. Okpia vbe to oghe abavbe igho. U ma khuan yọ mwẹ ẹkpo. I wa gheghe na wa rhie igho nuẹn rhunmwuda ekituan ni mwẹ. Vbọkhin, vbọkhin, vbọkhin. Ọ wu yọ wa. Vbọna wu yu gha, ọkpa wu yu gha, te a gha ghọghọ. Heo. Epa yan yọ ẹre ugha. Ọrẹ mi. Ebẹdẹ ọkpa kẹkan I wa kẹ vbe ugha ghẹ a yan yọ ọrẹ mi, 35,000 wa gbe. Hey, tama emọ ni na wẹ igho na i ghẹ ki mwẹ nọ, emọ na i ghẹ ki mwẹ nọ, na ye bu lẹ a yan yọ vbe a ru ẹ. Ya khian egbe mwẹ hẹ na, ya khian hẹ na. Ya na miẹn igho. Ha? Imẹ a na miẹn igho ne imẹ ya ha si ighe school fees ne ọmọ na. Ne ọ ya ru enrollment. Ha? Ọ ma talẹ mwẹ ẹdẹrọ. Ya e kita e. Ne ọ ke mwẹ mwẹ ne ovbi a dee, I ma ghe te ọ ma rri evbare, ọ siẹ. Okay, mama, uwa ta ẹse. Uwa wa ya mu khian. Ekita nọ, oliya wa mu ẹre, oliya. A wa mu khian. Iziegbe a wa mu gie vbe oliya. Iziegbe ọkpa hian wa, ọ wa hian wa ẹtin wa gu mwẹ de ekita na nọ, ọ na vbe do igho nọ rhirhi a khin. Hey, ọ na sẹ 35,000. Ọ sẹ o, ọ ma sẹ, igho nọ rhirhi a khin, a vbe rhie ọnii mwẹ obọ. Oliya, ẹ wa rrie oliya, wẹ wa gbọ na, wa gbọ ba. Oliya u rrie na. Ọ khian la okpia na egbe. Osanobua. Iyo ni rhie ma wẹ mẹ gie ẹro, ẹnẹ Thursday, uwẹ de Thursday, ẹnẹ Thursday. Ẹ na bu ma vbọ vbe. I ma na miẹn vbe na, ọ te sẹ de Monday, ekeke ne I rhie a ye, mẹ a miẹn gualọ rrie ladian. Wa yọ ni sẹ, wa ẹro. Ma ọ, sokpan a si, ọ khian si okpia na digẹn, evba ọ khian la egbe, ne ọ wẹ ẹse na, ọ khian si, i gha gbe ye egbo. Ẹ o, iye. Dọmọ. My brother Peter, wẹ sẹ o. Wẹ ghẹ I ma miẹn obọ ya gu wẹ guan nodẹ, I na wẹ ne u ka wa hẹ ẹgbẹ nẹ. Ka wa ta nọ. Owa na mẹ ọ yan. Ẹghẹ na ye kherhe, erha mwẹ na wo sia mẹ. Mẹ i wa gba owẹ hia. But wa ya o. Wa mẹ te nẹ ẹse. Ah, ọnii iwinna mwẹ. I wẹ ne I tama ruẹ wẹ owa na ne u rre na. Ẹkẹ ẹkẹ o. A ghe otọ rhie owẹ yi. I mwẹ tenant vbe owa na. Okay. Tenant ni rrọọ, ikhuo ni rrọọ, owa ọdọ hia ye. Okay. Ẹhẹn, ma na do miẹn akẹngbe vbe iyan. Na do miẹn wẹ, erha gha khuẹ, ọ na do gha yan ọghe mwẹ vbe isi akhuẹ, ọ do si ẹmwẹ. Oh, wow. Peter, mẹ rẹn wẹ te ima vbe da egbe na. Wẹ dẹdẹ worry. Uhi ne uwẹ yi vbe owa na, ẹ mẹ khian lele. Mẹ la nẹ ne ọ wẹ egbe vberriọ nia. Ọ wa ma vberriọ, I wẹ ne I tama ruẹn. Ne a do miẹn wẹ ọ do a sunu, a do miẹn wẹ erriọ ghi nọ. Ẹ sunu, mẹ sẹtin chase okhuo vbe odẹ. Iran wa respect mwẹ vbe owa na. Iran respect mwẹ, ọ do sunu vberriọ, a ya mwẹ zakọn hiehie. Peter, wẹ gha vbe miẹn wẹ mẹ rhie obọ gberra emwi ne uwẹ ta vbe ẹdẹ ọkpa, wẹ khama imẹ ne imẹ kpa. Ọ ma, afianma rre evba. Vbene ọ i ye na nian, iran i rre evba zẹkpẹ, ya introduce iran ma ruẹn. Tama iran wẹ ọse mwẹ ẹ u khin. Wẹ sẹ. Respect ne iran rhie mẹ, ne iran vbe a rhie nuẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Kọyọ. Peter kua. Ọmọ khin. Ẹ nọ. Ọmọ khin. Yeah, no. Come, my brother. Ọghe evba nọ rrọọ, ẹ dẹdẹ worry. Wẹ sẹ. Eva problem. Ẹ hia ma. Ẹ hia ma. I wẹ ghe u ma rẹn rria na vberriọ. Ne I rhie wẹ khian kherhe na, na ya wọn pami vbe mu ẹvbo dọ. Pami? Vbe owiẹ na? Gia sẹ ọghe pami ne ọ rrọọ a, o ta ye mẹ ya wọn pami. Eni wa rhie wẹ khian kherhe. Ọni wa nọ. A wọn pami. Yeah, do. Okay, yeah. Yeah. Wa pam. Ẹdẹgbe. Wẹ ma gie mwẹ message. Wẹ wẹ ne iran rhie iye Festus. Ọmwa i do khama imẹ wẹ iye Festus ni, ọ do iye Stella. Wẹ ma khama imẹ wẹ iye Stella nọ. Eva iye Festus, eh? Okhuo ọkpa ọsẹ ọre do khama imẹ wẹ, ẹ wa vbe Festus vberriọ, ọ wẹ iye Stella kha, mẹ i sẹ evba nọ, ọ wẹ iye Stella nọ. Stella ni ne imẹ kha ni, Stella. My friend, girlfriend mwẹ nọ. Ẹ Stella ọ mwẹ mẹ wo, iye Stella ọ mwẹ mẹ wo. Mẹ na. U miẹn, u miẹn, igho mwẹ rhie ma rhie ya. Ki iye Stella o, ke Stella o, ẹ ọkpa eva khian. Ẹ o. Mẹ wẹ ya lele iye Stella khọ ba vbe igho Stella do a, ẹ te Stella i gu yọ. Wa yọ ni kha na nia. Egbe Osa ni ẹ gia si. Ọ gia, wẹ ko ni na guan kan na, 15,000 a guan kan na. I wa si ya ne u tu friend Stella. Egbe rọ gia wa. Ẹdẹgbe. Du mẹ ti yo gun gie wa vbe ya si Osa. O, ẹ sunu, a vbe gbe orhuọn wa. Ẹ, but you know, ọ di gba na 50,000, I ya ne u da friend Stella. I wa ya ne ya. Enu wẹ a ru. Ne ọmọmọ ku, ọ mu egbe otọ. U ma, ọmwa ne ọmọmọ ku ye ku rre ni, ne ọ vbe mu egbe otọ. Ẹ, wẹ na di mu. Wẹ cancel igho ni. For what? Vbe ya cancel, vbe ya mi igho vbe? Ya winna yọ. Lẹ fi da, so that, Ẹ 50,000, wa rhie igho mẹ, wa gha rhie igho mẹ, wa gha rhie 20, mo rhie 15 wẹ vbọ. Ẹ, ẹgbẹn do ni, bẹki ni ẹgbẹn do atọn da, ya mẹ igho rre gun, ẹgbẹn do ṣe wẹ ni uwẹ la kọ. Ghẹ Ẹdẹgbe, ne ọ rhie epa yọ na, u ma i like ẹre. Iwẹ iran winna yọ, ya yọ 20,000. Iwinna yọ 20,000, u rhie 5,000 mẹ. Gbe rhie 15 wẹ. Do u kue vberriọ. Ọ ka mẹ, a wa wo Stella, ọ ma ka mẹ, iye wẹ mẹ wo, ọ ma ka mẹ ka Stella. Ẹdẹgbe a take a risk. Huh? A risk wẹ take na. Ọ ghẹ ẹ dọdọ. Ọ ghi ye, ọ ghi mẹ, ye Stella. Ghẹ, wẹ mu aro. Ao. Vbene u na wẹ ebe ni, ẹgbẹe na cancel. Ya sọlẹ ya giẹgiẹ nẹ. Kene 1 million ke ya giagie ya lele otọ giẹgiẹ, wa cancel ẹghẹ ni. Ewẹ ne u cancel ebe, ọ wẹ ya winna yọ. Gualọ eke ne iran gbe iye Stella yi vba. Gun rre vbe wa gbe suru abọ. Ovbi eke na gbe mama Stella yi vba. Ọrẹ ma, ye Stella. Ye Festus nọ. U gun, u wẹ, okay, ọ ghi ye Stella. Wẹ nọ rre, wẹ feko, wẹ kpọ yo ta, mọ kpọ yo ta, wẹ mẹ nọ rre vba na. Nọ rre vba, ma na, wẹ ya tie. Na ka so wẹ ye ke, ka sẹ nẹ. Mama Festus, ka sẹ. Ọni mẹ vbọ. A gu ẹ wẹ gbe la vba asosa. A ta ẹre, a ta ẹre, a mu olọ gbẹrẹ. Ẹ mu egbe yẹn vbe arigho mwẹ mẹ. Ẹna, iwẹ a winna u rhie igho wẹ vbọ. Ya wi vbe, ọ gbe mwẹ ba ya. Ẹ don't tell me that o, like we, ya mẹ ya do na o. Ẹmi agua kẹnẹ. Ẹ do ra mẹ ki wa. Uwa unu mẹ ta wi mẹ a. Ẹ la gha. Ye girlfriend mẹ wa, wo ya so sa. A wẹ. Peter, wẹ o. Ya, mi la ese. La, la rre nẹ. La, ima na nẹ ẹdẹrriọ. Ima nọ. Ima miẹn vbe odẹ ne uwẹ, ọ rhie igho ladian ne ima. Oh, Pa Ẹdẹgbe. La vbọ ye? Tabi ẹmwẹ. Ẹo, ẹmwẹ. Wa gie unu gie owa ma mwẹ. Ne I gie owa ma wẹ? Gie owa ma mwẹ. Wa ya ru. Wẹ ma worry igho ladian nọ wa. Mẹ ho ni, ya mọmọ igho. Wa ya mọmọ igho obọ Pa Ẹdẹgbe. Pa Ẹdẹgbe ni a ya ẹzẹ akọn hiehie. I, ugbẹn Pa Ẹdẹgbe khian wa ya mọmọ igho vbe obọ ẹre. Okuo ẹre a gha dee, okuo ni sẹ gia khẹ nọ. Ọkọ mẹ, dẹdẹ ne uwẹ kevbe borrow igho yi. Unu wẹ na nẹ mẹ ọta ni, Peter. Inu gba mẹ sia wẹ borrow igho, I ma sa. Wẹ wa orhiọn wẹ ghe. De ọmwa ne imẹ sia wẹ borrow igho, ma rhie nẹ werriegbe. Ọ wẹ mẹ ta yi, rhunmwuda irẹn vbene Pa Ẹdẹgbe ye, kemwikemwi ọ ya si igho ọghẹ werriegbe. Ẹmwẹ wẹ, a ma miẹn egbe fo nẹ. A miẹn egbe fo nẹ rhunmwuda do a tota kuẹ nian. Ah, don't talk like that. Do a tell me, tell me, tell me. Ẹ mọ rhie wẹ la owa. No, me carry you enter house. Ọ na gu mwẹ guan nian. Abeg, ẹ ta vberriọ, mẹ ne ọ ta yọ uwẹ, de nọ, ẹ mọ rhie uwẹ la owa. Ah. Peter, mẹ wẹ kha wẹ ne talk like that. Don't talk like that. Rhunmwuda stay kuẹ. De nọ sẹ ke mẹ, ẹ te mẹ miẹn uwẹ vbe odẹ na rhie wẹ la owa. Emwi dan mẹ vbe ru a. Ọ ghẹ Pa Ẹdẹgbe ni kha, wa khian borrow igho vbe obọ, ya gie owa ma ruẹn o. Sokpan ẹ gie mu okuo a die ma wẹ. Owa ma mwẹ. Owa ma mwẹ. Ẹmwẹ vbe ọkpa ne uwẹ a ta, wẹ wa khian levba emwi na nian, u wa ru ne u mu ẹzọ rre enu mẹ miẹn na vbọ. Emwi ọkpa ẹre uwẹ a ru na nian. Mẹ ka levba fian ne uwẹ a. Ne ọ khian sọnnọ mwẹ. Ọ ma, ya gie owa ma. Gie ma mwẹ, my friend. Ya gie ma ruẹn. Ọ na mu, ọ na, wa gie mu okuo bu mwẹ a die ma, irẹn vbe nọ ye. Ọmọ okore wẹ ma bude. No, imẹ tama uwẹ na, because I no fit for trouble. Ha. Peter, ẹ tute ma, te wa ma, but italẹ vbe wẹ ne u ta nọ, ọnii ọkpa ghi ma. Wa ru oke wa ma, my friend. Ya gie ma wẹ na, I dey come. Epa dọmọ o. Ee. Dọmọ sa. Ọtiọnmwa. Dọmọ sa. Wẹ gbẹrẹ o. Egbe ra ẹ? Ah, egbe wa ra. I gha yi wẹ ọkpa, ọkpa yóò dẹ mama. Wẹ do miẹn. Mẹ wa do miẹn. Wẹ do miẹn. A ka miẹn egbe de ya. Ọ ye, ma vbe Peter na de odẹ. Ma na de. Odẹ. Mẹ gbe odẹ dọ ya. Ẹhẹn, wẹ vbiri, vbiri, vbiri. True Peter. Yes. Yes, yere, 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 yere. Irẹn wa tẹ mwẹ wẹ ne ọ ma ma mwẹ. Peter wa gu mwẹ guan. In fact, owa ẹre mẹ vbe ye vbe ẹghẹ na. Wa wẹ si aro na. Wa mẹ vbe Peter mẹ wa vbe ye vbe ẹghẹ na. Wa kakabọ gu mwẹ guan, emwi ne ọ kan ruẹn ne ọ ma. Okay. So, ọ ya mwẹ a deba. La wo, gualọ iyobọ kherhe vbe obọ ruẹ. Iyobọ? Iyobọ kherhe vbe obọ ruẹ. Wa ru iyobọ? A ru igho na mọmọ, 5000. Okay. But mẹ ma wẹ nian. Ah, wa tie Peter do wo ghe ta, wa mẹ yi na. Peter knows me very well. Peter wa gi, wa gi, wa ma wo do miẹn mwẹ. Wa ta u ma tu, a ma ka miẹn egbe dẹ. Peter ọ wẹ gu wẹ guan about me. Ẹmwata ni ghi sia. Ure se, vbene imẹ ye, I be money lender. I wa ye igho ne emwa, sokpan iye mẹ gbe ye ore. I gha kha nẹ wẹ ya rhie igho ne uwa mọmọ. Ọ wẹ ne imẹ sua asan ne imẹ. Werriegbe, iye mẹ gbe ye a tua wa, wẹ vbe ma ye egbe sẹ ne imẹ rhie igho ne uwa mọmọ, a diẹn ọ wẹ ya asan mẹ werriegbe. Ọmwa ni vbe biẹ ye. Oguan gbọ ọmwa nia. For where? So, ọre nọ tẹmwẹ. Vbene wẹ vbe ghe ne ọ wa ni, wẹ mẹ ya rhie igho ne uwa mọmọ ne u rhie mẹ werriegbe. Ẹo, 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 da vbene imẹ ye. Miẹn. Uwu Peter wẹ wẹ ye na nia. Ẹ, ba wa ye. Uwa wẹ wa ye. A ti Peter mẹ vbe nọ rẹn. Inu wẹ gualọ nẹ? 5000. 5000. Then a so 500 naira every month. 500 naira. Uki. Ọni ma lọghọ gbe. Can you fit? Ya, ya, ya sẹtin, uki a vbe gba vbe righo wẹ guẹ. Guẹ mẹ wo a ti a so every month, ya mẹ rre ba ya. Mẹ rre ba. Wẹ Peter wọ ya mwẹ wẹ. Kọ mẹ ma bọ wẹ so wa nian. Wẹ wa tie Peter kherhe o. Ẹ ma. Ya tie Peter. Peter rẹn ghi mẹ rre emwa na. A vbe wẹ rre emwa na. Yes, yes. Ama. Inu wa ba? 5000, sir. 5000 naira. Ama. Inu wa tie wẹ? Ayanyọ eni mwẹ. Ayanyọ. Ayanyọ. Ọ wa tie. Peter wọ ghi ma wẹ. From Peter. Okay, uwẹ wa gbe ne Peter ye shorty. Ẹhẹn, I make iran wẹ, yes, I make iran wẹ so wa ya kha. Afianma nọ. I don't know. Ẹ ma, de ya rhie igho guẹ. Okay. Ni ka ta ba, a gbe mẹ ye ẹse. Igho mwẹ da wa hae. Ẹmwẹ egbe yo ya tọ, ẹmwẹ wa yan wẹ egbe so, la beta pẹli be okuta. Igho mwẹ te, ọ wa gba. A te vbe uwẹ mẹ mẹ nẹ. Wẹ na ma. Iye wi gha sẹtin ru ẹre nọ kẹkẹ. Ama. Ọ ya mẹ dee. Ya kpẹ kherhe o. Ama. Ko ya levba tie Peter, make na confirm obọ ẹghẹ. Ẹ ti ma ya wẹ ye ozokpa kherhe mẹ tie Peter bi. E Peter rẹ wi mẹ rre wa. Tie kherhe so wa, u se gbe kherhe mọ. Ya kpẹ kherhe. Ẹ de. Ya kpẹ kherhe o. Afianma. Ovbi Afa, u wa khian. Wa khian ẹre. Emwi ya fẹfẹfẹ na ya, na uwe na ya gualọ ekere okpia na je. Rhọkpa rhọkpa ne ọ gba ẹre rrọọ. Epa yan yọ. Ọnii gbe ẹro nẹ vbe ne ọ rhirhi a ye. Ọ vbe yẹn wa. Emwi ya fẹfẹfẹ na ru ne ima ya gualọ okpia na, ma ma miẹn ọẹn. A ru sẹ ekita ne ọ ma rẹn ne egbe ne ọ rhie ye owa, ne ugbẹnso ekita ni 1 week ẹ rhie evbare. Ena vbe ya rhie khian na khian ni zin egbe vbe Oleya market. A khian ekita ma si igho. Vbene u ta ẹre na. A wẹ ọ ka kpoto, ọ ma sẹ, ọ sẹ ne ọ ma na si igho. Hey. Ao, I ghi ma wa gbe vberriọ. Gbe o. Ayanyọ, Ayanyọ, u la agbọn na ban. Ọ vbe yẹn wa. Ayanyọ te ọ khian gbe oyan o. Iye mwẹ. I, eh. Ghẹ, I na miẹn okpia ni, emwi ne iran wẹ ẹre, eh? Chemist woman, ẹ zẹdẹ gbe okhuo. U ma understand? Ẹ zẹdẹ de bother, because okpia na na wa kha na nia. Da agbọn nọ o, da emwi nọ o. Ma rhọkpa ma rẹn. Wẹ a kha wẹ emwi ne u khian ru ẹre. Ọmọ ne ọ ghi sẹtin din, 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 ọ na do miẹn uwẹ igho. Then ima na dekun egbe vbe odẹ, mẹ vbe rẹn wẹ ọ vbe sẹ eke ne uwẹ dia. Ọ gha miẹn imẹ ẹre, ọ miẹn enebọ mwẹ ighẹ Iyosa Ugue. Ogbo ne ima wa je vbe atọ miẹn iran ya igho, ma ma vbe rẹn ighẹ ọ ya sẹ edian. Ọmọ ne uwẹ kha na nian, eke ne ima gualọ a rrie ma ma rẹn, a ma rẹn ẹgbọ ẹre, a ma rẹn ovbi erha, a ma rẹn ovbi iye, ẹ mu okhuo rrie owa, de ekiaghẹ, de ọ ya biẹ ọmọ nẹ nian, ọmọ rhọkpa i rrọọ nọ rẹn, vbe a khian gualọ egbe ọmwa vberriọ la. 27,500 naira. 27,500 naira. I na ya dẹlẹ emwi ye store na, ọ fọn. 27,500 naira. Okpia ni a ladian. Ọ ladian. Iya. Ha. Egbe wo, mẹ rhie Lucozade boost mẹ ghẹ, orhiọn ni mwẹ. Ọ ma ko, wẹ ru mẹ mwẹ ọkpa. O, mẹ sẹ ba wẹ ne ọ ma ko. Ọ ma ko. Ọ ma rhie rre ni manage. Wa rhie igho mẹ. Wa rhie igho mẹ. Mẹ ka vbe uwẹ Osadia. Amẹ mẹ do wẹ di igho yi nian, I tama wẹ, wa rhie igho mẹ, rhunmwuda mẹ ghi khian khuẹn. Nene ọmwa ne ọ do mu uwẹ suka, ne ọ miẹn wẹ 27,500, u ma miẹn emwi fian gbe ua. A ma biẹ emwi. Emọtọ rọ, miẹn. Ọ ma free na khin. La rhie mẹ. La rhie mẹ jare, I na go 27,500 naira rọ, ru wa, wa, wa. Ọna hẹ zẹ wẹ. My sister, rhie mẹ. Ọ ma gba. Rhie mẹ. La, ọ ma wu iyobọ nu. Give me this thing, abeg. Ee. Ọsiọma. Ọna ma. Uyọ. Emọ vbe owa. Mister Ayanyọ. A wẹ egbe kherhe. Wẹ evba ta kpokpan yi. Ọ ma ghi yo aro. Ẹmwata ne khin. Uyọ. Igho ne I do miẹn wẹ ẹdẹrriọ. Ighe ọ wa vbe la mwẹ obọ. Ẹna wẹ, I khian khẹ ne u ke gba. Ẹhẹ. Ẹna wẹ ne I wa, ẹmwata, emwa na ma. I rhie rre. You are a good customer ni. Ọmwa okhin, you are a good customer ni. Erriọ ọmwa ya gbe zẹ, de emwi asọn uki ma gba nẹ ne ọ gba gberra ne mẹ do asọn yin o. Ẹ ka ghi iran sa. Ẹ kpakpa de rẹ zẹ sisi nẹ, ọ ye ha ẹmẹ. Ọmwa okhin, egbe uwẹ na do a, mẹ na wẹ as a customer. Agbọn lọghe mẹ, agbọn lọghe uwẹ tu. U do miẹn ọmwa ẹvbo, do pay with become a problem. Ọ yin vberriọ ọgba vberriọ a. Ọna ma wẹ sẹ. Ẹ, di kaka ne tẹmwẹ. Ọna na ka ne ọ gba gha vbọ. One, two, three, four. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eba gba. Ọna ma. Mi wẹ. 500 ọrọ, unu. Ọjọ gba wẹ, ọna ma. Ri a mi customer tẹ. Mi a mi bo wẹ tẹ mwẹ. Iniẹn o, a mi a si iniẹn o ye. Wẹ si. Wẹ si ma, wẹ si. Ebi si anya yọ, iwa ma ke good. Wa se di o de re. Anya yọ. Anya yọ, anya yọ. Ina bo Peter ke, okay. Anya yọ paid. Okay. You know, u free nẹ. Wẹ si. Yeah, wa. Ọma. Wẹ si o. La wẹ ya do. Afi mẹ rre ba yeye. Yes, sir. La wẹ ya do wa. Yes, baba. You are a good customer. Ọma, o ki mi ye ọma. Akhuẹ ọre ba khuẹ ni ka iwere nẹ. Iri nẹ iwere gbe nẹ. Ọ mo mi 100,000. I will give it to it. Vbe so iwa rre mo, iwa rre susa, susa. Ini vbe do kpọkpọkọ. No, ẹ uwa, ẹ ma uwa. Uwa, baba o, baba, wẹ sẹ, wa okhin. Ẹ o, ka ya yo wa nẹ tẹ mẹ, o yi iran ma. A rre ke, a rre yi zẹ. Ẹ o. Agbọndinmwi, agbọndinmwi, unu gba tie ruẹ na, igba tie ruẹ na. Ewe ma gbe rre gu mwẹ, te u wa sa mẹ a? Ivbabọ da mwẹ gbe a, te u wa sa mẹ a? Wa ghe vbe igho ma miẹn, isu ma miẹn. For how long? Is that 2 months now? Mami, agbọndinmwi. Sorry, sir. Okay. Ẹ worry. Wa, ẹ yan mu kọ rre mwa. O lẹ ti yan mu kọ, lẹ ti yan mu kọ, ya mu lẹ ti kọ ni, igho na wa rre mẹ werriegbe. Wẹ worry, mẹ face you, mẹ worry, ọna wẹ asọ. If I face you, igho ni wa mẹ werriegbe. Ẹ worry. You can't say where I am. Ẹ worry, ẹ worry. Kọ tẹ mẹ. Wẹ gẹ mẹ gẹ mẹ tẹ mẹ. Iwa igho ni wa mu. Asa werriegbe, give me problem. At all. Ọmwa ne ọ rhie igho nuẹn mọ. Oke avbe gba vbe na vbe ta. Why? They never pay. They didn't pay me. Huh? Sorry, sir. Oh dear. Ẹgẹ ne ẹghẹ ya rhie igho nian. Iran die. I go na to pay with the hour. Hour ba. 2 months now. Ma, you na su ma me. Dọmọ. Oh dear. Epa na, epa ni yobọ gere obọ. 30,000. 30,000 naira. 30,000. Very good man, very nice man. Wẹ fuck up yan. Ọ ma si wa khin sẹ. Ọ ma si wẹ khin. Ya rhie nuẹn, but oye trust wẹ nia. Ah, ọ ma si khin. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ya rhie nuẹn. Dọmọ. Ya rhie nuẹn. Kọ. Mister Anyayo gbele nọ. Anyayo Peter. Awo, awo, awo. Ẹ ri Peter nọ rọ yọ. Wẹ Peter ni ra mwẹ. Ọghe ni na wo eva ni ye dẹrẹ ọghe. Yes, yes. A na gbe Peter kẹ. Okay, okay, okay. Ẹ vbe nẹgẹ na ye Anyayo wa ni. Anyayo, Anyayo. Anyayo, 30,000. Ọma, ya kẹ mwẹ de a rre wẹ uwa. Ẹ ma sẹ wa ye uwa mu a. Ẹ ma. Iwẹ ni wa mu mu do pay with problem. Ẹ ma, adẹghẹ ne iran na nẹ ẹvbo ni. Iran na giẹ. Iran na rẹrẹrẹrẹ. But ọ sẹ ghe nọ, kẹ do ya sa, ọ do viẹ wẹ tẹlẹ akpa yọ. Wahala. Ẹ ma. It's bad. Ọ ma rhie emwi nuẹn, u vbe rhie gie vbe nuẹn. Deghẹ ọ ma kue vbe miẹn, u vbe a do vbe do khama wẹ, baba la wo. No. They will not come to me. They will not come to me. Ka do gba. Wẹ sisa. My brother. Ya ọkpa. Ya gbolo, ya wu ya mẹ tẹ mẹ. Wa ri unu wa mọmọ. 2 months, wo ni a sa mẹ. Anyway, sa mẹ, mẹ fi sisa, to be me, we me gbe yo ni a. I mẹ gbe yo ye, mẹ a mu lẹ, olẹ ti kọ, baba yo, mẹ lẹ ti sẹ, baba yo mẹ wo gbe nẹ. Wẹ ka te mẹ. Mẹ bọ na. Ha. Ẹ o, mẹ, igho mẹ gbe yo ni a. Ẹ wa. Ọgba sa. Ọgba, ọgba, ọgba. Igho na wa ya wọ mẹ. Isẹ o. Igho na wẹ ni o. Igho ya kẹ a mẹ ku mẹ ye ba ti o. Yes, sir. Wa tọ. Yes, sir. No. Yes, sir. We are do wa. Yes, sir. Imagine. Ẹ wa do igho na ni. Baba, uki gba, ọ vbe do asa. Ọ wa rhie, wa le gun, wa ye ati ni, wa ye ata lọ. Ta baba na wa gbe, awu na ni gba bẹ. Abi your fellow people. Your sycophants. Why you with me? vbe offend wẹ. Oghi ne ẹmwata Peter, wẹ sẹ kakabọ. U ya mẹ nẹ, vbene okpia hia nọ wan, u wa hia. Ẹghẹ ne I ya stake wẹ, evbare emwi hia fẹfẹfẹ, u ya mẹ. U wa hia mẹ kakabọ zẹ vbe okpia. Rhie mwẹ ye owa, ke evbare ne u gha rhie mẹ. But I sẹtin ru emwi ọkpa vbe iyeke ruẹ vbene ima na tama ruẹn. So na wẹ ọ khẹke ne I ta ẹmwẹ na ladian ma ruẹn rhunmwuda wa do họn vbe okiekie khian ma. So I gha kpa vbe akhuẹ. Akhuẹ? Iyayi tenant mwẹ rhọkpa ma, iran ma offend wẹ? Ẹo, ọmwa rhọkpa ma offend mwẹ. Wẹ vbe hia nẹ, vbene imẹ dagie kpa sẹ na nian, a do miẹn wẹ, imẹ ye stake ọmwa, I sẹtin vbe a gba ọghe egbe mwẹ, imẹ ọkpa vbe mwẹ. So, igho ni vbe sikẹ odaro ni vbe ya mu ikọsẹ obọ mwẹ gbọ. Ẹn. Mẹ ma te complain wẹ egbe wẹ mẹ nẹ wẹ. Ẹo, ẹdẹdẹ ọnii ne I wa ta ẹmwata ma wẹ, Peter. Wẹ okpia na ghẹ ẹdẹgbe. Ẹn. Ne I ya mọmọ igho. Ọ tama mwẹ last week borrow 30,000 vbe obọ ẹre. Edi ẹmwata ne ọ wa rre emwi ya wa ẹre, I gha mọmọ ọmwa igho, I rhie nẹ werriegbe. Ẹn. I rhie nẹ werriegbe. Emwi ne ọ wa lele mwẹ wa ke otọ wa rre, ẹ i wa nọ. So, I ma ho ne ọ do gha khọn, ne a do gha wo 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 wẹ emwa na. Sẹ na wa ho ne I wa kpa. Ẹn. Uwẹ a i lẹ sẹ, a ma ho ne u wa sa nẹ. E te a la ima ne ọ do gha trouble wẹ emwa. So, ọ rre ighẹ ọ ma miẹn mwẹ, ọ rẹn wẹ. Ẹn. Ọ ma, afianma rrọọ. Sokpan, ọ wa khian lẹgẹ miẹn wẹ. Awa. Irẹn vbe nọ ye. Amọmọ ma khin. Ọ ma. Ọni dẹdẹ sunu atọ. A khuo okhuo akpa. A khuo akpa. Okay. Ẹ ma kpa yeye. I de rhie akola na na mẹ ya rhie evbare. Okay, ọ ma wẹ sẹ. Iro. Ee, ọmwa tiere. Ọmwa tiere. Aro wa o. Aro. Mẹ nọ dọmọ. Mẹ nọ Peter. Ee, Peter, akua. Wa tọ kpẹ o, dọmọ. Akua di bo. A yẹ do. Wẹ vbe tina. Dọmọ sa. Ee, ko yọ. Ihọn o. Ẹ, wẹ wa rhie mẹ vbe ya ye okhian ma. Ẹ, okhian ma. Ẹ ti do bọrọ igho. Ẹ, wẹ ẹmẹ. Wẹ do wa do wa do wa ere. Ọni mẹ. Ma mi otọ ne wẹ ye do. Ẹ. Ni a no koko mo ye do. Ọni mẹ. Vbe tenant kpọkua. Ẹ? Vbe tenant kpọkua. Tenant ya. Ni a sa mẹ. Tenant ya ko ne bọ ni a ma wo re mẹ. Wẹ do wa do bọrọ igho. Ẹ? You come borrow money. Ẹ, dọmọ. Yo, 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 ma. Ẹ, yo, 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 ma. Ẹ, ọ wa yẹsẹ. Okay. Ẹ, wẹ ni information so gue. Information. Ye ye nọ ma nọ. Ẹ, wẹ ne ọ rre owa mẹ ghẹ Ayanyọ. Ayanyọ. Mẹ, ni rre ye owa. Ẹ, wẹ, egbe ma ra ya. Egbe ra ya. Bọ sa bọ. Ọ wẹ iran lẹ. Ah? Ayanyọ wẹ iran lẹ fua. Wo lẹ rrie? Aya, mẹ. Wẹ, wẹ, ọ sa ma rrie mẹ. Iran te mẹ owiẹ na, ya rán evbare ne ima wẹ gba ẹre. Ọ wẹ, ọ na kpọnmwẹ mẹ wẹ I sẹ, ne I ya ha obọ irẹn ye owa. Wẹ, vbene ọ ye na nian, iran kpa. Ah, ẹ na wẹ, igho nọ mẹ wẹ ẹre, ọ sẹ ya tama mẹ wẹ irẹn borrow 30,000 vbe obọ wẹ. Ẹ ghi vbọ? Ne I ya mẹ okpia na, ne I ya rẹn. Akua, I ma yayi. U ma yayi? I ma yayi, wẹ ya kpa vbe. Ko I ma, one of my best customers so far. Ni mẹ miẹn. Ọni Ayanyọ. Ẹ, ọ ma gbe. Ọ ya ru mẹ mọ ha sa mẹ ni. Ẹ, ẹ wo. Ee, irẹn tama mẹ owiẹ na wẹ iran kpa. Ẹ mu ẹni ria. Ni ẹ mu ẹni ria. Ọ ma tama ruẹn ni. Ẹ, de Peter. Ẹ, wọ́n tẹ wọ kiri ta na. Ija, ẹ, baba na yẹn ti mẹ ba. Baba, baba, wa ti wẹ. Ija, ẹ, ọ ru, ọ ya mẹ rhulẹ a de. Wẹ, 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 wẹ. Ọ tama mẹ wẹ irẹn wẹ 30,000. Ọ wẹ iran lẹ. Iya. Ne ọ i wa ogiẹtẹ ne ọ rrọọ na. Ọ ma mu irẹn igho, irẹn ya sa werriegbe. Yọ khae. Ọ wẹ ọ si ẹre ne iran na lẹ, iran mu ugbo irẹn sikẹ odaro. Ẹ i na wọ ma. Okay. I na rhulẹ do tama ruẹn. Ma, ma, ma. Ẹhẹn. Wẹ wa rẹn wa ma sẹ. Ọ ma, vbe rre igho wọ khian hae. Ẹ, wọ, ẹ, mọ ghe wẹ a do da yi. Wẹ mi a da yọ, dọmọ mẹ te da yi. Wa kẹrẹ sẹ mama. Te wa ma ta nẹ wọrẹ hẹn ya o. Ẹ gie lẹ baba. Mẹ. Ọ gha lẹ wẹ mẹ a da yi. Ju na họn ẹ. So, ọ baba, baba rre ti wa nọ. Wa baba rre ti ẹ, baba kẹ ọ rre ya. Ọ ghe ya nẹ lẹ ya nẹ, ọ ghe ya lẹ ya yọ. Wẹ gie wu ẹ, wo fọn wẹ nẹ. Ao, ne irẹn lẹ imọ ru mẹ. Ovbi ẹre na, ovbi ẹre na wẹ wẹ iran kpa wa. Wẹ, wẹ, wẹ. Okay, wẹ, okay. Wẹ yẹn kpa. Ma, wẹ zẹ gie a do sigho wẹ. Ma, wẹ, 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 do tama. Wẹ, wẹ, wẹ. Ah. Epa. Ẹdẹgbe. Ye u tie mwẹ. Any problem? Listen, la problem wa rrọọ. Wa rrọọ, wa rrọọ. Ọsunu. La ba, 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 ke ma wa ri ba, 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 ba. Kpokpo wa rrọọ, ya, ni, yọ wa e. Igho ne wa mu ni mu mu. Abẹ do khama wẹ ọ khian lẹ. Ah! Avbe ọ khian pack ye evba rre. Ọgbọn gba! Igho wa gbe. Wọ́n wà ẹ́. Mo dá o. Wọ́n wà ẹ́. Táwọn. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Ajagbe! Iwọlẹ! Iwọlẹ! You dey craze? Wetin I do you? Na you dey mad. Go out. Na you say make person come with him. You wan run? Ya lẹ rhie. So, you Peter ke wa ta wẹ. Iwọ kparia. Ẹ wẹ rhie, rhie. Ni mu rẹ vẹ. Sẹ, sẹ, sẹ. Ere Peter ke kha wẹ, wa ke lele fua. Yo, emwa ta ke wa te lẹ rhie. Ha? Ere wẹ ye, ayan yọ. Ọ wa tie wẹ. Ere wẹ ye, igho mwẹ wẹ. Where's my money? So you want to run away? You wan run, you wan run, you wan run. Epa. Epa, ẹ ti a, wa si wa tore. De gha gbe mo bi baru da bọrọ wẹ wo. Ẹbọ gbo ẹ dey craze. Lura kẹ nọ, gu mẹ sọ kpa nẹ vẹ. Ẹfẹ, ẹfẹ, ẹfẹ. How do I get my money? Look at my face. Look at my eyeball. How do I get my money? Igho mwẹ wo yi. Ni sọ kpa nẹ vẹ. Force nu a. Wẹ. Obẹghe, vbene ọ gu ẹguae, ọ sọ gie ọ ye wa wọ gbe rọ. Mẹ mẹ ne uwa di mẹ iba na, ẹ ti mẹ a lẹ. Ẹ tu a lẹ. Ẹ ti a lẹ. Wa gbọ kpori. Ọ ti ye mwẹ gbe ma ra. Okay. Iye ya miẹn, iye a de. Ibi dọtọ, wa ti yu a. Wa ti yu a. Ọ bọ kinu gba wa si ma. Wa khian gba wa ti yu a. A no, o gbe wa gbọ. Wa lẹ fua, wa mu wẹ lẹ. After I give you a lot of amount of money. Wa mu wẹ lẹ fua. Igho mwẹ mẹ. Ẹ ya rhie nuẹn ne Osagie ma na tu erhan. Ya wo nọ fi emwi o. Ya wo nọ gbuẹ. Epa ni wa tẹmwata ma wọn. Ẹgui. Igho ni I khian miẹn rhie nuẹn. Uwẹ. Urhiẹrẹ gbe. I khian miẹn rhie nuẹn. De tu ẹn wẹ ghẹ bọrọ mwẹ igho ni. Ya. Ẹ i mu khin. Ne a ya biẹ mwẹ wa rhan vbe otọ, ya bọrọ mwẹ igho yi ya. Rhie wa ru mwẹ. Ọna wa, u ma ha na, ẹ i mu rhie, i du rhie, 6 feet wa wa la, u ma, wa ha na zẹ. Wa ka wẹ de yi, ọna mẹ ya kie ọkpọ re. Rhunmwuda khin, rhunmwuda khin kherhe, okay. Vbe a la si wẹ khin, wa ye wẹ ba. Mu na lele, egbe vbe ọna mwẹ tin. Epa. A ra ye gha nọ. Ọmwa mi igho rere. A wẹ yi ọkpa. Wẹ ne mi nọ mẹ, biẹ kpẹ. Susu guale guale. Guale guale. Susu guale guale. Ka usa bo le ti de mi ekpe nẹ. Guale. Ọgha le na gba. Susu guale guale. Ẹmẹ rre ba. Guale guale. Susu guale guale. Ẹghẹ ne uwẹ na mu ẹkpa ni, I mu ẹ na wẹ ni ya. The funniest thing that ever. Ọ ma rhie igho rre. Vbọ si ẹre rre na? Ẹghẹ ne iran ne ọ rre epa rọ wẹ, rọ ni gbe emwi yọ ẹ. Ẹ wa wu, obọ vbe da kherhe, ẹ mi wo pe ya. I wa lose obọ ma ni. Wa gu gbe emwi yọ ẹ. Ẹ o, si ẹ sẹ, obọ da ni kherhe, obọ da ni. Ma kẹ nẹ ni. Ẹ, mẹ rre ne ọ rhie ọmwẹ mẹ. Ẹ o. Irene, irene. Ẹ la, ọ ma mi wo pe. Ẹ o. Ọ ma mi wo pe. Iwinna ne imẹ winna rhọdẹ, ọ ma wẹ ne I ya shọsha. Uwẹ, a i sẹ evba ni muẹn, ọ i mẹ muẹn. Deghẹ uwẹ na wẹ ne imẹ muẹn, uwẹ ya miẹn igho rhie gun mwẹ. Ya gbe emwi yọ ẹ, emwi ne I muẹn lẹga, ọ la wa rhie igho rre. Ke ne ọ rhie lẹ yi. Ọ vbe te ne mwẹ wẹ ma. Ya mu wan, ẹ te ya vbe sẹ osa. Ẹmwẹ igho, lẹ te ẹmwẹ igho, ẹmwẹ igho. Ne uwẹ ya gele, wẹ ya gbe emwi yọ mwẹ. Ọ rhie igho ladian. Ne I danmwẹ owẹ ghere. Wa da wa gbẹ. Ghẹ ghe nian. Lẹ ti ba bọ ya gbe ha. Wa gbe wa ye bọ. O lẹ ti wẹ, wẹ, wẹ. Eh? You wan kill me? Wetin happen? Wetin I do you now? No, give my money now. Iwe ma rhie igho rre. Ah, wa like ẹ o. Wa gbe wa ye mẹ. Wa gbe wa, wa. Ah. Ara da wẹ yi nọ. Da wẹ asa na. E business ni mẹ yọ rọ dẹ. Ẹhẹn. Uwẹ ni muẹn, ẹhẹn, ọ ma wẹ ni nọ igho. Ẹhẹn. Igho mẹ. Ọ ma rhie igho rre. Ẹ da gbe igho mẹ. Wẹ wa ti gbe mẹ, ọ na wẹ ya na. Iye uwa lọlọ wa ku. Mẹ, wẹ ti. Una hu mi nẹ. Ọmọ mẹ gbe wa. Mẹ la gbe wọn ye bọbọ la. Ọmọ na ri igho mẹ gbe wa. O lẹ te, no, la ke o ka. Igho mẹ. I ka mu sa. Oge wẹ wa ti. Uwẹ ni ya mu ọmwa mu e. U ma wẹ miẹn igho. Ẹhẹn. Da miẹn igho nọ, nọ, I miẹn ẹ. Wẹ mẹ. Igbe ni yọ ẹ, sa miẹn gbe kua rhulẹ la wa ri igho mẹ. O lẹ te, I la ke mu na, I la ke o. Wẹ wa ti gbe mẹ, ọ na wẹ mẹ na. Igho mẹ. Igho ero tọ nia. Rere ru owa, wa rere vbe ne ọ ru owa. Ẹ o, wa rere ne ọ ru owa, ẹ, wẹ, wẹ. Ọma, emwi a wa wẹ ne wa la owa. Bẹsẹ wẹ ya, ọma, ẹmi wẹ ladian, wa ghe khian na nia. Wa ba ya na kpoto na nia. Ẹ o, emwi mẹ wẹ lẹ. Ẹ, lẹ. Ọga nẹ. Ọga nọ. Usi la wa. Hey, yọ sa gue. Sister, yọ sa gue. Sister, emwi na ọ mwẹ miẹn. Emwi ne ọ mwẹ na họn. Unu mu ọkpa na sister. Sister. Hi, Sague. Ma. Epa Ayanyọ. Ẹhẹn. Ayanyọ, a miẹn ne ọ gbe zanzan igan. Eke ne ọ na mọ mi igho. Ah! Ayanyọ na mọ mi igho. Ighi mẹ rre nẹ. Di igho nọ rre. Igho mwẹ ne ọ wa mwẹ mwẹ, ọ wa rre nẹ. La wo do rhie emwi a khian ne ọ mẹ na mwẹ osa. U ma emwi ne I ta na. A wẹ, ọmọ na Ayanyọ ya mọ mi igho vbe obọ ẹre. Mhm. Ogie uwu nọ. Ke ne Ayanyọ o, ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi wa gberra Ayanyọ na kha wẹ iyẹn zẹdẹ họn yeye, a rhie ẹre ba Ayanyọ. Evba ni wẹ rrie. Mẹ mwẹ igho ne iran zẹ ba ne ọ ka rre otọ o. I mwẹ igho ne iran zẹ ba ne ọ ka rre otọ. Vbe ọ vbe khian ẹre? Ugbẹn vbe hẹn mwẹ, a bu ẹre ne ọ ha ma sa. Dọmọ ne ọ ha wọ sa yi. Ne uwẹ mwẹ vbe a bu ukpọn te uwẹ khian kue rhie ba irẹn re. Ọnii rhie ma wẹ te I ma wa gbe vberriọ. A ma ghi vbe ọkpọkpọ ne Osanobua ya da agbọn yi vbe na e lọghọ ẹsẹ na. I miẹn nurse ba vbe dee. I na khama nurse na, a miẹn Ayanyọ, sokpan ọkpa nọ wẹ wa zin egbe. Ọnii na wẹ rẹn zẹ egbe ufu mwẹ nẹ kẹrẹrẹ a dee o. De ne irẹn khian ghi ru. Olidara gha wu igho ma gbe. Igho ne irẹn rhie na Ayanyọ, irẹn wa ka yọ nọ wẹ ọ gbe nẹ. Ọ lẹ nurse zin egbe agbọn nẹ. Hey. A wa miẹn Ayanyọ. Ọ ye sẹlẹkẹ vbe ọmwa na kpa mu uwu yan. Sọ, ọ ka wo sa. Iye mẹ. I, okpia na wẹ ya dekun nia. Vbene a wa guan kan na na, wẹ a ya na ẹmwẹ Ayanyọ vbe police station. A ku rinmwian uwẹ wẹ ne uwẹ rhie evbare na Ayanyọ. Irẹn, a wẹ vbene, a wẹ okpia ni nian, irẹn ghi ku egualọ vbene iran wa Ayanyọ ẹre rhunmwuda Ayanyọ ma miẹn gha khian, ma miẹn gha dee. A ma miẹn emwi rhọkpa ne ọ ghi ya na ẹmwẹ Ayanyọ rhunmwuda ẹghẹ na na da muẹn, ọ sẹ evba ni, anybody ne ọ rhirhi sẹ evba, ọ gha si igho na ya mu Ayanyọ. Ẹn? Ghi ma sẹ evba. Ẹ mẹ mwẹ o. I mwẹ ọna mu egbe. Ẹ mẹ mwẹ o. Ne I ya zẹ ba 35,000 ọre otua. I wu ajo, do wẹ mwẹ nu. Ẹ, wẹ igho nọ miẹn wẹ ma digba. Wẹ a khian nu ghi ma ya rre equivalent. Wa yo o. A i rhie mẹ khian na. Ẹ, wa khian o, ya ma wẹ vbene wa ya khian. Ẹ, ọghe ne imẹ ne oghọghọ ne imẹ deba wẹ a khian. Mẹ zẹ egbe ne ọ ka rre otọ a wa wua. I ya ka de wẹ egbe de o. Ya miẹn vbe agbọn. Hẹ. Igho ne ọ rhirhi a mwẹ mwẹ, mẹ ya nẹ, I ghi si. Iye uwẹ ghi ya nẹ. I ya nẹ o. I ya nẹ. I mwẹ igho ne I ya zẹ ba ẹre. Igho ne ọ nọ mwẹ mwẹ, ẹ o, I zẹ ba ẹre. Ọ wa ho wa vbe ama, ama sọn. Wa mo ba mo bọ wo na. A wẹ, a wẹ, a wa yan yọ e. Guale, guale. Guale, guale. Susu guale, guale. Ka usa bo lẹtin vbe miẹn egbe nẹ. Guale, guale. Susu guale, guale. Guale, guale. Susu guale, guale.